Assalamualaikum dan ke dalam sidang. Mulanya kami rambat datang ditapati musajilakan pada orang. Esakan lampu sudah dipasang kerja hilang sudah terantang. Mana pandai bertenggang mana ada berubiah syarat tujuh jangan atau menanti aciran tujuh pinang. Tambah lagi tiba kau joroko ku ada dapat nanti lah sedang elo dua lah baraku maka labasan tu sagalo si penonton telah biar marasu kamandang bunyi dan elo di sekolah kami ke kemarisan saya kan mengajian dan kami tapan. Oh di sekolah lama ada rapakai sebelum dari ada balai-balai kami pangulu manti pegawai di sekolah kami ke kemari dengan mengaji sarana alimu tauhid di sekolah lama sarana paci sebelum nagari anu musaji terpegang de iman bilal jokatib anta ko kacino majwa pinjai anta ko manuku garam kalawi anta ko adu to tasapi kadalam rumah jarum pinjai sebuah lagi pasang pengarang aku jauh berjalan lama jadi pandang lamanya dirasa yang aku panjang kasih hadiri di malam sekarang dari jauh tamulah datang dari daki lah beribu sekarang yang berduyun-duyun mereka musajina gadang anak menangakan silawadullah antaranya kami dan dua pasang yo lagi saujo pasti ngalang akal sama datang diumpamakan orang umpamu balai kota Padang Panjang balai nyurami pagi jopatan mbak ibarat bendi jokara taloya nyapa ku aduh kawan manopa biar kapai atau kapulang nak bendi rancak nak berkudo gadang usianya mata dari nak kancang tetapi dia nak kisah tuanya mata oh bendinya buru aku dapat tapi enggak sebuah lagi kesinan rape mau kasih penonton rape barape gadangnya kete nanata dari jauh nanata dari dake labari pun bananen kainnya tampe anda menangakan cerita silawat silawadulang padu ini tampe antara kami dan barampe atau masih galang de lagi sau kala samodape ko silawat lagi sau lama lang sangi lagu tado buat adape suaru laga parao babuni bele lai dicubo lama dange damam salemu lo bang itu atas umpe onanya ladi upe na jangan lah dicaci nih yo dari kuntuangan antito onelada malade kami aleka mangambang itu korito mangambang itu iola di mongkoba asamu kote kami lai sabalo dan ditambang itu korito sabalo kami sabu ini aku si ingadon lelai kami nak kabar moho yang kasapatajo aduh hadiri jo hadira elak kapino
nonton bab asamu alura lainyo ayah lain seratu abondo Kapado bapa acamat dan mulu karab akamula de kapado bapa wadinya dari iyo bilangan ka aduh Saratu bapa adorang seorang coba aduh ai kani ni lai jo mama kapangulu dan araju Allah orasai ikamu lekatara di ende kau pada ende lagi cando kopiyo muda jo pemudi elake nerasi ibu do lekapado ketua pemuda lai kamita alupo panitia elade para letan anangku ai kapado pengoro semasjid lai kamita alupo iyo umum lai undangan pado malam anangku lade kapado kaum bunukan sarato peka akanyo istimewa lai nyobana elade karenekan antito de karekan laino kami ena samutukan itu orito Ekato padala singgala murang bari inamo iyo sambut mengasala dari kami bar aduh Odena diwasala elaine nyambu iyo lai bahari iyo ai dorayo o ilongo iyo ana Ya Allah la ilaha Arena ladea iyo ayamona ona bi Muhammad Rasulullah Arena ilongo ala Assalamualaikum la para tamu ayamona Waalaikumsalam bilangan dan kado dari nabi lomo Selamat bertemu pada malam lakini naku ayamun layar antaro la masyarakat kami itu kala curi itu ada nabi lomo Layokan lada sina wadakana orang si inajo lade buatan lade orang lade nyuame de kamiti bago malam se karano lada makatu kini delai taranoa Kamila nyotu boyo agak laisa damma sampai taruh lada maru yaitu topan lada singgala dolai buanyo wiyo welo latimba lada pekan padoma modo wiyo nanjumba lekola singgala masalah di
di dalam badia di dalam lai membaca iyo balik lai tapi Deko ikan lada pe iyo barana Belai amin adalah bunyi lalai paring lamela kanya di dalam lai madu lai manda bila bila lai Pasila wada di mana makini tim masjid lain anagada Nuran lai manda lai rabbi lai nandata macam-macam lain datang lah di malam lai sekarang lai adul lai nanagati adul lai puja aduh datang pakai sepatu aduh matarom pajapa aduh pakai baju batin nani yola balang-balang lai aduh pakai sarung aduh lai base bugada oh aduh pulunyo kini ladalai gitu ladanya pandai lai mari lai gitu baramai di malam sekarang Karano kita mencari piti agadu lade karanjang demi untuk pembangunan musadi gitu nan gada sebagai lade wejang dari kami lai badu ya itu dari nalaki sauna datang dari lasaruasu lagi nilan dian suela ibarat bakaraju wahai sudaronde kacine juga ada kita kado nilan lai pai badaga dari uang akan dibawa pulang untuk balanjo lai pagi jopatan Cila kumalang lagi ronyo diri lenore desa kulalai Tuhan turapi Tagule tradisi tunde sansela diri Iman tinggal di dunia ini Rasul pada panahalan di zaman ini Adalai lola pahami osa pandang tadi Lesaka mesari ladalai kalam nyorabi indah abami salladalai indah basisi lai saka mesli hinde jobolakan jangan ne bola pahami baraan yang ani yang kalita mitare samparano sare Allah kayo adalai indah terpandi yang indah abami salladalai indah bajudu dan yang Tuhan dia kalam Tuhan jangan lagi tu akan depan ragu-ragu buat laika tinggal di nyawa laika napai di Allah laika jadi luna ladaka sampai luna maranti dalam pepe kamanyara laikan diri lama nyara laika nuntun lakapado la illahi kadepati lainyo wari akan manggil mati kali lapaka hidup akan tito lato pangamati wahai lai saudaro la karib lai jokan do mamaham lai ate mula de lai jangan lamela tanggo yo dari lamulo awal sampai lai kau ujung pammo lai mangaru la sahadis lai nyogaru adiangi lai bertiyo badiyo mbaiyo basapu lai kala pada Allah la disarah la dekan nuntung selamat lai nyoga dan dia pulang lai ke kampung di kampung lai akhirat la lai budi la kabalau iyo lai paham siar peti sano lai nyolan sudah indah lai taragam bila de buki lai jogono de wahai lai sahabat di tolan iyo sudaro ondai pandang dekat Tuhan laba awal bajangku lai sakam
mislihi yo pikirlah depan dianyo kita lampau tinggi oh jatuhlah dekat timpu Kita lampau dalam lai jadi binaso dan membuang kuli Iyo binaso memahami ademu Joko dan kapalan Pandang ke Tuhan Lai jadi marah wataku di situ Itulah malang wahai saudara dan sahabat Iyo nanang bana jo pandang ma'arifah hanya ngajarannya mangko lah dan nyolanya bagi tu mangko asal ada sahadat laju kalau gitu mama makai tari pada laranda jo tinggi dalam jodan ke pandang ke Tuhan supaya natake di pandang jodan lemu lah tapi di pandang lemu Allahnya tu zat ko dipandang zat Allahnya tu sifat andai lah dipandang sifat rahasia dape dipandang rahasia Allahnya tu lada Muhammad karuhilah kasaruku oleh salah pangkat Eko indah begitu tarik ada dipaham mari pada kita jadilah karam sampai salah para udah dalam ladan lautan yang angin nilai jadilah karam wahai saudara cara dia jawab pandai mesti jimbara bodoh ni lah dipakai iya akhirat juwai mangkonyo sampai Nenelai balagar tareka oh jangan lalai salalamu umur oh jangan lalai pasai lalai tando hai hana lain kai sari ada tarika indah bercarinya tu kan alamat akan lebih tua wai oh nyatu kan lada alamat lada laya kan lada dihewai jangan lagi tu lay sambil salai bangkalai oh indah alamau mati tentu indahnya kan sampai delai akhir kalaju delai ramu ada racai kan naraku ju lay taraju nanyo bangkai lay wahai sahabat onde yolana lay ladi kodan saudaro dari soal pengajian sakian dibaca sakian yoda ulu di kami badu dari langkisau kurang bari banam wala sakal di sorang lemang nambang curi tu dari topan singgalam delai yolalai namulo patamu sebagai tuan nyoroma dijagan nyonangku membantang niutan lati oleh tamu kutibo menjadi sipakah lado sana desiko sebagai tamunyu diri kami badu dari lagi sau onde olana lai orang bali panamu Allah sahamu kami berhadir di musaji nyonangku di daerah yo tiagan deiko namonyo di dalam nyoranta lay bahari nyorayo hari raya lay kurban delayo kini nangku mari maafkan delayo lalai samu kita lahir la jo batin la minta la jo pintu luar la jo dalam dekan jadi la nyojo di dalam silaturahim menurut agama kita menjadi
la de hubungan sama umat lainnya kita lai umat lanyo Islam go ikolana mo hari raya lainyo korban sekarang nago la di dalam ladanya itu hayadonyo pulo akan kaman cari dana sebanyak-banyaknya untuk demi la pembangunan sadio denala gitu nangku karena silawadi malam kini indah panjang bajelo jelo karena yo denala panitia banyak muka si singajo begitu yo lainnya mana padu malam kini naku dan Allah dan ko jalle delai Allah dan ko nyato yo la jadi rasul Allah dari kami nan badu dari langit seorang bariban namun den kini latibo polo masonyo barago bangari lama jo lari malam di pandayo mato den dilihat nonton lairam tibo adonan tulai adonan modo di bariban kandana tu den iko bunyinya sekarang nangko jo tapi dulang jo kelang kapal jo pantun surau jo bungo agamo paisiman di dalam dado santapan rohani kala jadi jo lakini dunia pa isu akhirat nende samo dipakai dua-duanya samo dipakai dua-duanya kanan lo pasang lania dengan terang jalan leka sarugo terang jalan leka sarugo alas itu jual lai bandanyo dalam lebat kambu ya pinang modonyo bakambu pinang mudonyo usaha dunia dipaturui kanan indah selamat isu harinya indah selamat isu harinya pandailah pandai hai mamalabun di dalam bulu rotan labaduri di dalam bulu rotan baduri pandailah pandai mengaji tubuh di dalam tubuh insan berdiri di dalam tubuh insan berdiri masalah padi di tanah sawah dimakan pipi si burung bondo dimakan pipi si burung bondo indah bakuli pada jengah pada rahanan nende hanya kulima sama tomato hanya kulima sama tomato ananas indah uolala don nende tunggu sabanta bulina masa tunggu sabanta bulina masa ala kakiran tua katato boleh salama ilahi duyawa boleh salama ilahi duyawa lalu moiran kai barangkai Inggo dia telai batu jo Inggo dia telai batu jo Tuntut ilmu macam berbagai nende keputusannya ka Allah jo keputusannya ke Allah jo batang batuang dejo batang talang nende samo kami yang kadu-duonyo samo kami yang kadu-duonyo Tungguang lade sumbayang Ipamu saji pamadang jo Ipamu saji pahampai jo Kain masalah di bawah mandi Sasoda mandi
sudah mandi di bawah pulang. Amal ibadah di bawah mati nenek bini dan kami dilamar orang. Bini nanti enggak balaki buja. Balai bala sekarang dia muda nenek lesa balalai makan lada ulu. Lesa balalai makan lada ulu. Kaca pintu sarugo. Tukang silawat nana panjang dahulu. Tukang silawat dan nomor 1. Lah jadi dahulu dari kami lana badu. Hai dari lagi seorang barilah depan namu. Di ujung laba silawat. Ado pitua pulo, ado la pitua pulo. Kita dapat istilah di tukang ada curi to. Gara di buwe la de panja golai kamato. Hai mato na da mangan tu la de supayo na jago, supayo ai na jago. Oh lalai dala iko la para saya na kawan. Padandan kan kola tuo, padandan la saki mencari indah lada takau, mencari indah lai takau. Tulan lama lada ko hati la paibo. Di dunia lai patamba lada nyo seso. Ayurang lada nyo rumah kini yalla banci kulo wala nalla banci kulo. Wakatu demudo awatum kasamparono. Awakare wahamale wale wache dong kudo. Awan nomor lada nyo 1, kawan tatabe nomor 2, kawan tatabe la nomor 2. Iyo lalai indah iyo lalani kana kawan. Oh badan tadinya yo kini tumbuh sasalan apa iyo lalai kadayo apa iyo lalai kadayo. Wakatu demudo awacak di samparono. Kaca lada babati, kaca pao lada bapao. Awa lain nana santiang, awa lain nana jenggo, awa polo lain nana jenggo. Kalau dunia lanyo kaca la kasadonyo. Begitu bana wakatu badan batan aku. Ini nala saki apo iyo lai kadayo, apo layo nana kadayo. Oh lalai wakatu badan demudo kawan. Dari kena dekatuo. Oh suko lada pangadai le panjua lada harato lada panjua lada harato. Mano nagari lai baura rumah sajo. Ba itu bana akan iyo karajonyo. Tapi ba amana kuila ba ayo kamana to la ba ayo kana mangato. Siapa taga di pintu de kami nakatalando. Adelai kopi tua nyola dari kami nan badu. Kopi pahit indah bagulo diminum mana ala batu sangka. Itu isari ini batigo. Tapaso lalu di surau tinggal.